E faatalofa atu i le tatou Ekalesia e masani ai, California Soldier, le Ekalesia Aso Fitu Samoa, i a outou susuga i toeaiina taitai atoa ma aiga uma lava o le tatou nuu, le nuu o le Atua, faapea foi i latou uma lava o le faapea ona tatou feiloai i luga o le ea i lenei foi Sapati i le tausiga ma le agalelei o le Atua i lo outou soifua ma le tatou ola. O le tatou vaega lenei lona tolu e tusa ai ma le tatou suesuega e faatatau agai i le tatou mau autu maua lea i le tusi o Kolose mataupu e 2 fuaiupu e 16 e faaautuina le tatou mataupu o le Sapati aso fitu ma sauniga po o tausamiga faatusa o le maliu o Iesu Keriso. A o le i feagai ma le tatou suesuega, tatou valaauina le Agaga Paia o le Atua e faatasi mai ina ia faamanuia ma taitai o outou finagalo ma tatou loto i Lana Tusi Paia. Tatou tatalo. Faafetai lo matou Tama i lou agalelei, faafetai mo lou Sapati i le aso. Ma tapuai ia te oe le Atua o le Tama i lou Agaga Paia faatasi mai, ia manuia aiga uma lou nuu, manuia le Atua lo atunuu o Samoa, matou aiga i so o se mea o i ai, faapea lou finagalo i le lalolagi atoa, ma e o lo o faapea ona taumafai i lau afio. Talia i matou nei itula, ia i ai lou Agaga Paia e taitai i matou i lau upu moni i lau Tusi Paia, i o matou malamalama i lau Afioga i le Suafa o Iesu valaau atu ai nei. Amene. O lo o tatou suesueina ia le ia le mau faapitoa lea i le tusi o i le Feagaiga Fou, le tusi lea a Paulo i le Ekalesia i Kolose i le Kolose mataupu e 2 le fuaiupu e 16. Lea o lo o faapea mai, o lenei, aua ne i faamasino atu se tasi ia te outou i mea e ai ai, po o mea e inu ai, po o mea ia o tausamiga, po o masina faatoa vaaia, po o le Sapati. O ata lava ia o mea atali, a o le tino, a Keriso lava lea. Lea tatou te fia malamalama lelei lava, po o a Sapati e faatau i ai ia le fetalaiga lea a le Atua, le Afioga a le Atua i le Kolose mataupu e 2 fuaiupu e 16. Ona tatou te iloa ua le aoga uma lava ma ua uma le aoga o sauniga faatusa i le maliu o Iesu mai le feagaiga tuai, ina ua toe tu mai Iesu manumalo. Ua le o toe aoga la sauniga ia o tausamiga ma sauniga uma i le fale-fetāfai ma le malumalu o Isaraelu ina ua toe tu manumalo Iesu. Lea la tatou te, na tatou vaai i vaega muamua o le tatou suesuega ma le vaega lona lua i le Sapati na tea nei, e faatatau agai i le faaaogaina o le upu Sapati i le feagaiga tuai. A o le aso, tatou te vaai agai i le faaaogaina o le upu Sapati i le feagaiga fou. E le aofia ai ia le Sapati po o le malologa faasapati o lo o taua mai e le tusi o Eperu mataupu e 4, a o lona fuaiupu e 9. Ona leaga o le tusi o Eperu mataupu e 4, e faatatau agai i le malologa o le tagata ua ola faapaiaina ina ua ia taliaina Iesu ma ua ola e fai le finagalo o le Atua e aofia ai ma le tausiga o le Sapati aso fitu o le foafoaga. E tatou te iloaina ai la, e le faatatau le mau lea i le Eperu mataupu e 4 i sauniga o tausamiga faaletausaga a Isaraelu i le feagaiga tuai ia ua mavae atu i le sa taura Iesu. Ae e faatatau agai, lea ua faatusa e le tusi o Eperu mataupu e 4 ia le malologa faaleagaga o le tagata ua ia ola faapaiaina e fai le finagalo o le Atua ina ua ia taliaina le faaolataga ia Iesu Keriso. E faatusa la lana malologa faaleagaga mai le olaga agasala sa ola ai ma soifua ai, i le malologa o le tausiga o le Sapati aso fitu o le foafoaga. O lea la tatou te iloaina ai, ua faatusa le malologa faaleagaga o le tagata faapeaina i le tausiga o le Sapati aso fitu, le malologa e Sapati aso fitu o le foafoaga. E ese la le uiga o le Sapati i le tusi o Eperu mataupu e 4. E le faatatau agai i tausamiga, ae faatatau agai i le olaga faapaiaina. O le uiga e tumau ia le Sapati lea le Eperu mataupu e 4 le fuaiupu e 9, e tumau e avea ma faatusa o le malologa faaleagaga. Fai mai nisi ua faaleagaina le Sapati o le Faaaliga mataupu o le tusi o Eperu mataupu e 4 faatasi uma ma isi, ma isi sauniga, ona leaga lea ua e talia Iesu Keriso. Ae le o le ano lena o le mau lea, se i tatou faitau atu i ai. I le Eperu mataupu e 4 lona fuaiupu e 3 te amata mai ai. Auā tatou te sao atu i le malologa, o i tatou e ua faatuatua, pei ona fetalai mai o ia, pei ona ou tautō i lo'u ita, latou te le sao atu lava i lo'u malologa. O le malologa lava lea i le galuega na faia ina ua uma ona faavaeina o le lalolagi. Auā ua fai mai le tasi upu i le aso fitu, ua faapea mai, na malolo foi le Atua i le aso fitu i ana galuega uma. E tatou te vaai ai, fuaiupu e 3, auā tatou te sao atu i le malologa. Malologa lea lo o sauni atu i ai ia, ia, ia le fanau a le Atua. Lona uiga, e tatou te sao atu i le malologa lea o lo o faatau i ai le tusi o Eperu, e tumau e faavavau o le malologa o le tagata ua ia talia Iesu Keriso mai le olaga agasala, e tumau e faavavau. Ia la ua fai mai la fuaiupu e 4, auā ua fai mai le tasi upu i le aso fitu ua faapea nei, faapea mai, na malolo foi le Atua i le aso fitu i ana galuega, i ana galuega uma. Ia la ua faatusa i ai ia le malologa faaleagaga e tumau e faavavau i lou talia o Iesu Keriso ma e ola e fai lona finagalo, ua faatusa i ai le malologa lea a le Atua i le sa i lona fuafuaina o le Sapati aso fitu i le vaiaso o le foafoaga. I le fuaiupu e 9, o lenei, Eperu mataupu e 4 lona fuaiupu e 9, o lenei, ua tuuina mai pea o le malologa faasapati mo tagata o le Atua. Lea, fai mai i, o lenei, ua tuuina mai pea o le malologa faasapati e Sapatismos. O le upu Sapatismos, mai le upu Sapati, mo tagata o le Atua. Lona uiga, o tagata o le Atua, o lea e tumau pea le malologa faasapati lea, e pei ona malolo le Atua mai ana galuega ina ua uma le fuafuaga i le malolo i le aso fitu, e avea ma malologa faasapati mo le tagata. Ia lea la fai mai le fuaiupu e 10, auā o lea ua sao atu i lona malologa, ua malolo foi o ia i ana galuega faapei o le Atua i ana lava, i ana lava galuega. Ia lea, o lea ua fai mai le fuaiupu e 10, auā o lea ua sao atu i lona malologa. Le a le malologa? Lona malologa mai le olaga agasala na ola ai, lea ua malolo mai ia Iesu Keriso, lea ua ola ai le finagalo o le Atua, e tumau, e faavavau, e oo lava i le lagi e tumau le malologa ia Iesu, aua o lea ua faaolaina oe e Iesu ina ia e malolo mai i le agasala, ina ia e ola e fai lona finagalo, e aofia ai ma le tausiga o le Sapati aso fitu o le foafoaga, lea e faatusa i ai i le malologa a le Atua i le Sapati o le foafoaga ina ua ia fuafuaina le Sapati. Ia ona fai mai lea o le fuaiupu e 11, o lenei, inā tatou finafinau ia, ina ia sao atu i lenā malologa, ina i ai se tasi e pau i lona faaoao i lo latou faalogogata. Ia lea fai mai i, o lenei, ina tatou, inā tatou finafinau ina ia tatou sao atu i lenā malologa. O le a le malologa? Le malologa lea i le ola e faavavau ia Iesu Keriso, leaga e tele tele le malologa lea, lea e faatau i ai le tusi o Eperu mataupu e 4, ae le o faaleagaina ai, faaleaogaina ai le tusi o Eperu ia le malologa faasapati i le aso fitu o le foafoaga, leaga o lea e faatusa i ai le malologa faaleagaga lea ina ua e talia Iesu se oo lava i le ola e faavavau. So e, a e malolo mai mai le agasala, e talia Iesu Keriso ina ia e ola le ola e faavavau, e faavavau lava lau malologa i lou ola lea e fai le finagalo o le Atua. E te le toe agasala e tusa ai ma le finagalo o le Atua, ua e fiafia e te ola ai, e faavavau, e faavavau lava i le malologa faale-Atua e faavavau, lea e faatusa agai i le malologa faasapati aso fitu o le foafoaga. E le o faaleagaina e le mau lea ia le Sapati i aso fitu o le foafoaga, ina ua e malolo faaleagaga i lou faia o le finagalo o le Atua. E le o faaleagaina ai, a o lea e faatusa i ai. O lea la tatou te vaai ai, o le faatusa lea o le malologa faaleagaga o le Sapati aso fitu i le tusi o Eperu lea. A o lea tatou te vaai agai i faatusa o le maliu o Iesu. Le uiga la, o le Sapati aso fitu o le tusi o Eperu, e le o se faatusa o le maliu o Iesu. O le faatusa o le malologa faaleagaga e faavavau o le tagata ua ia talia Iesu. E eseese la mau ia, le mau o le tusi o Eperu, o le Sapati o le tusi o Eperu, o le malologa faasapati faaleagaga e faavavau. Faatusa i le malologa e le Sapati aso fitu i le fuafuaga e faavavau, e faavavau Tulafono o le malologa faa-Sapati aso fitu, e faavavau foi lau malologa iā Iesu Keriso e oo i le ola e faavavau pe a e tumau i le Alii faeola ma e faia Lona finagalo e tusa ai ma le Eperu mataupu e fa. A o sauniga faatusa i le maliu o Iesu, Na maea ma uma mavae ina ua toe tu Iesu. E eseese la Sapati na. Aua ne i o tatou mix ina Sapati o le fuafuaga, le Sapati aso fitu o le fuafuaga, mai Sapati o tau, o tausamiga ia ma sauniga faaletausaga e faatatau pe faatusa i le maliu o Iesu. O le aoga lena o le ta suesuega o le mau lea o le tusa o Kolose mataupu e 2 le fuaiupu e 16, ina ia manino lelei leaga o lea e fai mai le mau lea i le, i le, i le, i le tusi o, o Kolose, Aua ne i toe faamasino se tasi ia outou i mea ai, mea tou te ai, mea tou te inu ai, ia po o tausamiga, po o masina faatoa vaaia, po o Sapati. Ia la tatou suesue, o le a le uiga o le Sapati lea la ua fai mai ia aua ne i toe faamasinoina oe, ua leaga ua le aoga le maliu o Iesu i lo le Sapati aso fitu. Ua leaga mautinoa ma le tusi o Eperu, e tumau le Sapati na avea ma faatusa o lou malologa faaleagaga. A o lea tatou sue po o le a la le mea lea e faatau ai le Sapati lea i le tusi o Kolose mataupu e 2. E tatou te vaai ai i le tatou mataupu lea. E tai pei lava la o le o le avea o le foafoaga e le Atua o le tagata i le faatusa o le Atua. O tatou toe iloa na fuafua e le Atua le tagata i lona faatusa, omaia tatou te faia le tagata i lo tatou faatusa. Na fai ai e le Atua le tagata i lona faatusa o Atamu ma Eva. Avea tatou ma faatusa o le Atua, Paulo le faatusa o le Atua na faia e le Atua, o le tagata lea. Ae a foi nei tatou te iloaina, E le avea lou talia o Iesu ina ua tatou agasala, e le avea le talia o Iesu ma lou ola i le olaga faaleaga, ma mea ua faaleaogaina ai le faatusa o le Atua na fai ai oe ina ia avea oe ma faatusa o le Atua. E faapena foi la le, le, le fuafuaina o le Sapati aso fitu. E le avea lou malolo mai ia Iesu mai le olaga agasala na tatou ola ai, ma e ola i le soifuaga o le Atua ma faia le, le, e faapaiaina oe i lou faia o le finagalo o le Atua e faavavau. E avea ma mea e faaleagaina ai le ia le fa, le Sapati aso fitu o le fuafuaga. Leai, o le faatusa. O le faatusa o le Sapati aso fitu, o le faatusa lena o le olaga faapaia, le olaga malolo, malologa faasapati e faavavau. E tumau le faatusa lena. A o ata faatusa ia ma Sapati o tausamaiga, lea e tatou ua mavae lea ina ua uma ona toe tu mai Iesu. E tatou te liliu la le tatou suesuega mo le taeao, e faatatau lea agai i le faaaogaina o le fenoga fou o le upu Sapati. E, e, o le upu Sapati e, e lua upu o lo o faaaogaina i le fenoga tuai ma le fenoga fou. O le fenoga tuai le gagana Eperu, fenoga fou le gagana Eleni. Ae lua upu ia o lo o aumai mai le fenoga tuai e faaaoga lava i le fenoga fou i le totonu o le Tusi Paia atoa. O le upu Eperu fenoga tuai le Shabbat, le Sapati, po o le Shabbaton. A i le gagana Eleni o le fenoga fou, o upu e faatu ai le Sapati o le Sapata, ia po o le Sabaton. Upu Eleni na e sau mai le upu Eperu Shabbat po o le Shabbaton. Upu la na lua tatou te vaai ai, lea e faaliliu lava i le upu Sapati, ae o le a tatou vaavaai ma suesue i ai, e 69, e faa-69 ona tau mai le upu Sapati i upu mea e lua i totonu o le fenoga fou. Ae 59 mai le 69 lea, e 59 ona faaaogaina le upu Sapati i le fenoga fou e faatatau agai i le Sapati o le foafoaga le aso fitu, Sapati aso fitu o le foafoaga. E 59 mai le 69 e faatatau agai i le Sapati aso fitu o le vaiaso. Ae faaiva ona faaaogaina le upu Sapati i le fenoga fou e faatatau agai i le vaiaso. Lona uiga, e tutusa le upu lea o le Sapati i le faiga fou ma le upu lea vaiaso. Aua o le upu, o le upu Sapati e sau mai le upu fitu. O le upu fitu e sau mai le upu Sapati, a o le upu Sapati e sau mai le upu vaiaso. So e tatou te vaai i le fesootaiga lea, fitu e fitu, o le fitu aso, avea ma Sapati o le vaiaso, lea e sau ai upu ia e tolu, e sosoo la ia, o a foi nei, e tasi lava le upu lea e sau ai upu ia, lea e faaaoga i i le Afioga a le Atua. A la tatou te vaaiga i ai, i le 59 lea o taimi e faaaoga ai le upu Sapati e faatatau agai i le Sapati aso fitu, ae faaiva i le, ona faaaogaina faiga fou le upu Sapati, le upu lava lea e tasi Sapati, e faaliliu e avea ma vaiaso. O le mea la e tatau ona tatou mautinoa lelei lava, o lo o sao ona faaliliuina e le Tusi Paia Samoa atoa ma Tusi Paia Faa-Peretania ia tatou te masani ai. Ia, i le eseesega lea, e ui lava ina e tasi le upu Sapata, po o le Sabaton i le gagana o le Feagaiga Fou, a o lo o ua manino lelei lava ona tuufaavasegaina e i latou e na faaliliuina le Tusi Paia, le upu e faatatau agai, le upu Sapati e faatatau agai i le aso fitu o le vaiaso, ma le upu o le Feagaiga Fou Sapati e faatatau agai i le vaiaso. Ua latou faavasegaina lelei lava, ma o lo o sao le faavasegaina lena i totonu o le Tusi Paia Samoa ma Tusi Paia Faa-Peretania. Ae e i ai upu, e i ai upu po o faaupuga po o faailoga e iloa ai le eseesega o le upu Sapati mo le aso fitu ma le upu Sapati mo le vaiaso. E i ai upu e tai pei foi lava o le faiga tuai na tatou suesueina, e i ai upu faapitoa e iloa ai le Sapati aso fitu, mai faaupuga e iloa ai ia Sapati mo tausamiga o le tausaga e faatatau e faatusa i le maliu o Iesu. A lea la la tatou vaai agai i eseesega ia o upu i le faiga fou e faamatala ai le Sapati aso fitu, ma le upu Sapati lava lea e faamatala ai ia le upu vaiaso i le Feagaiga Fou. O le mea muamua e te iloaina ai po o e iloa ai le eseesega lea o le Sapati aso fitu ma le vaiaso, o le, o le, o le Greek article, o, o le oi, plural, e lea e tau e tatou o le ole. E a i ai, e tusa e 36 ona faaaogaina le Greek article lea e faamatala ai le Sapati i le Feagaiga Fou. E le o mau uma e faatatau agai le Sapati e te mauaina ai le Greek article lea o po o le oi ia ma ona different forms i le faaaogaina o le upu Sapati. Ae a i ai le Greek article lea, lona uiga o le Sapati aso fitu. E na tatou te iloaina ai ia le eseesega lea o le Sapati aso fitu mai le upu Sapati e ave i le vaiaso. O lona lua o mea e te iloa ai le eseesega o le Sapati aso fitu, o le upu lea aso, hemera, o upu aso o le Feagaiga Fou e faatatau agai i le Sapati aso fitu, e te le avea i le Sapati, o le upu Sapati e ave i le vaiaso. E te iloa la le eseesega. Na na silafia e latou uma ina faaliliuina le Tusi Paia Samoa. O lona tolu o eseesega o le upu lea Tulafono, po o le faavasegaina o Tulafono i le tausiga o le Sapati po o le talanoaina e faatatau agai i le Tulafono a Iutaia e faatatau agai i le Sapati. Ae tau ane la i se faaupuga faapena e sa le Tulafono, uiga lea e foliga mai e faatatau agai i Tulafono e faatatau agai i le tausiga o le Sapati. Tasi lena mea e iloa ai e faatatau agai i le Sapati aso fitu ae le faatatau agai i le vaiaso. O le isi upu e iloa ai ia Sapati aso fitu o le Feagaiga Fou, o le upu lea sunako, pe a ua maliu atu Iesu ma ona soo i le sunako i le aso Sapati. A i ai la le upu sunako i le Feagaiga Fou e o faatasi la ma le Sapati e faatatau agai i le Sapati aso fitu, e le faatatau agai i le vaiaso. Atoa foi ma le isi faailoga e te iloa ai i le Feagaiga Fou, le Sapati aso fitu, pe a faapea ae e faasolo mai le faaupuga faatatau, uma le Sapati, sau le Sapati, o lea Sapati ma lea Sapati, e faapena foi pei o le Feagaiga Tuai. Tasi lena faailoga e iloa ai ia le Sapati aso fitu e le faatatau agai i le vaiaso pe a i le cycle lea, lea Sapati ma lea Sapati. Maua na tusi o Galuega mataupu e 13 fuaiupu e 27 ma Luka mataupu e 23 fuaiupu e 54. Ia po o le context itself, le textual context. A faapea e tau ane e leai lava ni maka ia faapitoa e iloa ai le Sapati aso fitu mai le vaiaso, ia ona vaai lea agai i le context e faamatala mai ai ia te oe e faatoaga i Sapati o le vaiaso. E tai pei o le Mareko mataupu e 15, fuaiupu e 5, fuaiupu e 42, na e te iloa tonu lava mai le textual context e le faatau agai i le vaiaso, e faatau agai i le Sapati aso fitu. E ui lava ina e le o i ai se Greek article, e le o i ai se upu sunako ma leai ni ia upu aso po o se upu tausi, ia ae e iloa i le context. A o le tasi la lea upu e iloa ai le Sapati aso fitu, o le upu lea keep, tausi. E pei foi o le faiga tuai, e iloa le Sapati aso fitu pe i ai le upu keep po o le tausi. E outou tausi e le aso Sapati e faatau i le Sapati aso fitu. A na tatou vaai agai i mau e fesoasoani mai ina ia faamalamalamaina ai le eseesega lea o le upu Sapati mo le aso fitu ma le upu Sapati mo le vaiaso. Maua lea o le Mataio mataupu e 12 lona fuaiupu muamua ma le lua, o lo o i ai le Greek article. Ia tatou iloa ua nei foi nei taumafai e faamatala le Greek article lea foi nei i Tusi Paia e pei ona tatou faamatalaina le uiga o le definite article lea i leaga e eseese le faaaogaina o article i le gagana lea o le Tusi Paia Ellen mai le faaaogaina o le article lea tai pei o tatou e i ai taimi e faaaoga ai le the, e i ai taimi e faaaoga ai le e leai se the, e faaaoga o se the day of Sabbath, o se Sapati, e iloagofie i a tatou gagana. Ae i le gagana o le Tusi Paia, e oo lava i proper name, e i ai le Greek article, ae te le mafai ona e faapea mai the Jesus, pe a i ai le article i le suafa o Iesu. So e eseese le faaaogaina, a o le mea lena e te iloaina ai, pe a i ai le Greek article. O le mau la lea e aumai nei ia tatou vaaiga i ai, Mateo mataupu e 12, a o lona fuaiupu muamua ma le fuaiupu e lua ou te faitauina. O ia ona aso ua ui atu ai Iesu i tō Saito i le Sapati, definite Greek article. Ua fia aai foi ona soo ona ooti ai lea e i latou o au Saito ma aai ai. Ua iloa atu e le au Fariseio, ona latou faapea atu ai lea ia te ia, Faauta, ua fai ou soo le mea e sa ona fai i le Sapati. Lea la ua faatasi ai i ia le upu lea e fuaiupu muamua, tō Saito i le Sapati, e i ai le Greek article, ae i le fuaiupu e lua o le Mateo mataupu e 12 fuaiupu e lua, e sa e ua latou faia le mea e sa ona fai i le Sapati. Na i ai le definite article i le Sapati i le Tusi Paia Samoa, atonu foi ma Tusi Paia Palagi, is assumed. Ae e fetaui leaga e faatatau agai i le Sapati lea i luga o le fuaiupu e tasi. Ae so e ui lava la ina leai se Greek article i le fuaiupu e lua, faamatala ai le Sapati, ae leaga e faatatau agai e relate agai i le Sapati i le fuaiupu muamua. Le gata i lena, na ala o tau mai ai ia le isi maka iloa ai o le Sapati aso fitu e faatatau i ai ia le mau lea, ona na alo i ai le upu e faatatau agai i tausiga o Tulafono po o mea e faasa ona fai i le Sapati a tagata Iutaia. Na fai mai le fuaiupu e lua, ua iloa atu e le au Fariseio, ona latou faapea atu ai lea ia te ia, Faauta, ua fai ou soo le mea e sa ona fai i le Sapati, e faatatau agai i Tulafono tagata Iutaia faatatau agai i latou puipuiga o le tausiga o le Sapati. Tulafono ia na latou fauina ina ia puipuia ai, aua ne i latou solia le poloaiga lona fa, ae puipui mai Tulafono. O se mea lelei, e le o se mea leaga. Ae foi nei taumafaiga ia puipui le Afioga a le Atua, a ua overdo ia ma e le o se finagalo o le Atua. You go direct i le Tulafono a le Atua e te faia i o le agaga sao lena, ae le o le taumafai e fai nai isi mea foi ina ia puipui ai oe, pei e foliga mai e fai togafiti. Ae e le o le agaga na leaga na fai ai mea ia, o le agaga lelei e tagata Iutaia, a ua avea ma mea e fai togafiti ai isi ma ua sasi ai ma sese ai le latou tausiga o le Sapati. Ua latou faamalosia latou Tulafono, a ua soli ai le agaga sao o le tausiga o le Sapati. Lea la na fai atu Iesu, e tou te le o manatua ia le aufaitaulaga le latou foi nei faia ia areto i le Sapati. E i ai mea e taga i le Sapati, e i ai mea e le tatau ona fai i le malologa i le Sapati aso fitu. Ia tatou vaai agai i le fuaiupu i le i le fuaiupu e 10, o le mau lava lea a le Mateo mataupu e 10, le fuaiupu e 10 po o le fuaiupu e 9 seia oo i le fuaiupu e 12. Ua maliu ese ia i lea mea, ona ulu atu ai lea o Iesu i lo latou sunako. Ia tau mai i le sunako, i le, i le fesootai na faauto foi, sa i ai le tagata ua gase lona lima, ua latou fesili mai ai lea ia te ia ua faapea mai, E tatau ea ona faamalolo i le Sapati, ina ia latou momoli ia te ia, latou momoli ai Iesu i o i Ofaitaulaga Sili ma i latou ia. Sa lea ua tatou vaai, lea ua ulufale Iesu i le sunako i le Sapati, Ia o i ai la le tagata ma'i lea e gase lona lima. Ia, a lea ua fesili mai lau Farisai ia Iesu, pe tatau ona faamalolo, faamalolo le Sapati. O le fesili lea e iloa ai, o le Sapati aso fitu. Atoa foi ma le sunako, lea na ulufale ai totonu o le Sapati ai, i le sunako i le aso Sapati, Sapati aso fitu, e le faatatau agai i le vaiaso. Ia ona tali atu lea Iesu, e le sili lava ea le tagata i le mamoe, o lea e tatau ai ona agalelei i le Sapati. O le finagalo lena o le Atua i le tausiga o le Sapati aso fitu. Ia, lea la fai mai Iesu, e leai, e sili le tagata i lona mamoe. E na faapefea ona outou a pe e pau i le lua le tou mamoe, tou te o faasao mai ma le Sapati, ae a mai le tagata, tou te le manao e faamalolo i le Sapati. O mea la na ua ala ai ona mix atoatoa le tausiga o le Sapati mai Tulafono faaletagata, ona latou taumafai e puipui le finagalo o le Atua a ua sese ai. Lea la tatou vaai ai, e i ai tautalaga e faatatau agai i Tulafono i le Sapati e faatatau agai i le Sapati aso fitu. E i ai le sunako e faatatau agai i ulufale Iesu i le sunako o le Sapati e faatatau agai i le Sapati aso fitu. E i ai le Greek article i le Sapati, o le Sapati aso fitu. Ia o mea na tatou te iloaina ai, e a foi nei e iloa ai o lo o o lo o tautalagia ia le Sapati, le Sapati aso fitu. Lea la tatou vaai i le galuega mataupu e 13, a le fuaiupu e 14, o le mau lea e faamatala mai ai ia le ia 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 le i ai i le upu sunako, na o lo o tau mai foi i le sunako o le aso Sapati fuaiupu e 14, ua tuua foi Pereka e Paulo ma Panapa. E, ona la oo lea i Anetioka i Pisitia, ulufale i laua le sunako i le aso Sapati ua nonofo ai i lalo. Na e tau mai le sunako ma le upu aso, na faatauaga e Sapati aso fitu. So, a i ai la le upu aso e faamatala ai le Sapati, e faatau agai le Sapati aso fitu. Pei ona faitau atu le mau lena a le Tusi o Galuega mataupu e 13, a o le fuaiupu e 14. Ulufale atu ia Paulo ma Panapa i le sunako i le aso Sapati. O le upu tausi, e faatasi lava, e tasi lava le mau o le feagaiga fou o lo o tau mai ai le upu lea keep, tausi i le Sapati. Maua lea i le Tusi o Ioane mataupu e 9 lona fuaiupu e 16. Ou te faitauina e le fuaiupu e 16, ona fai ane lea o isi o le au Farisaio iā Iesu, e le, i le motu tagata, e le mai le Atua lenei tagata, aua ua le tausi e ia le Sapati. Ia, e faatau agai i le faamaloloina e Iesu o le tagata tauaso o lea na ia tuu atu ai ia le palapala i mata o le tauaso ma fai ai alu i o i le foi nei i le taelega i Siloa i Siloam e foi nei fula ai ona mata ona pupula ai ona mata ma lelei ai ma faamaloloina ai. Ia a lea la ua faitioina ai o ia e lau Farisai ona leaga sa fai Sapati. O lea fai mai lau Farisai, e le o se tagata o le Atua le tagata lea leaga lea na te le tausia le Sapati. O le upu faasolo o lea Sapati ma lea Sapati, e maua lea i le galuega mataupu e 13, fuaiupu e 27, ia ma isi mau. A ou te faitauina le galuega mataupu e 13, o le fuaiupu e 27. Aua o i latou e nonofo i Ierusalema ma o latou alii, ina ua le iloa e i latou o ia ma upu a le au perofeta ua faitauina i lea Sapati ma lea Sapati, ua taunuu ai ia te i latou i lo latou lava faasala ia te ia, iā Iesu lea. Lauga lea a Paulo ia foi nei e faatau agai i le faamatalaina o le maliu o Iesu. Sui lea na o lo o faamatalaina ai Paulo mai lau perofeta o le faiga tuai, sa faapea ona faitau atu i le Afioga a le Atua i lea Sapati ma lea Sapati. Pe a i ai la le upu na faapea foi nei tausiga o lea Sapati ma lea Sapati e faatatau agai i le Sapati o le vaiaso, e le faatatau agai i le e le faatatau agai i le vaiaso, ae faatatau agai i le Sapati aso 7. I le Galuega Mataupu 13 fuaiupu 42, ua o i latou i fafo o le sunako o tagata Iutaia, ona faatoga atu lea o tagata o nuu ese ia folafolaina mai ia upu ia te i latou i le Sapati a Atali. O le upu na Sapati a Atali, po o le uiga it's like a repetitive ia le Sapati e cycle. Lea ua toe talosaga atu tagata ia ia Paulo ma Panapa ina ia toe lauga mai ia latou i le Sapati lea o le a sau, lea tau le upu faa-Samoa o le Sapati a Atalia, o le Sapati i le vaiaso a sau. So na e cyclical ia Sapati e faatatau agai i le Sapati aso 7 ae le o le vaiaso. Lea la la tatou vaaiga i le faaaogaina o le upu lava lea e tasi Sapati e faatatau agai i le vaiaso. O le upu la Sapati e faatatau agai i le vaiaso, e faaiva ona tau mai i le faiga fou. Faaiva ona faitau ona tau mai i le faiga fou, ae e i ai foi mea e te iloaina ai ia e faatatau agai i le vaiaso. E lua ia faailoga e te iloaina ai. O le faaaogaina lea o se fuainumera, tasi, lua, tolu, ia po o upu ia e tau faa-Samoa, le Tusi Paia Samoa, o le uluai aso, uluai po o muamua, po o le aso muamua, ia po o tailua, taitolu, upu na e te vaai agai i ai i le faiga fou, e le faatatau agai i le Sapati aso 7, e faatatau agai i le vaiaso. Na o lo o faatulaga lelei mai lava e le foi nei e le faiga fou ia e mea iloa ai, ia e tatou te iloaina ai ia le eseesega o le Sapati aso 7 mai le vaiaso. E ui lava ona e tasi le upu, ae o lo o iloa lava le eseesega. Ma o la nei e te faamaonia ai i le eseesega lea e faatatau agai i upu Sapati e faatatau i le vaiaso. Maua lea i le Tusi o Mataio mataupu e 28 fuaiupu muamua. Ua mavae le Sapati, ua tafa ata o le uluai aso o le vai Sapati, ona o atu ai lea o Maria le Makatala ma le isi Maria e asiasi i le tuugamau. Ua mavae le Sapati, ua tafa ata o le uluai aso o le vai Sapati. Uluai aso, le upu lea o lo o faaaogaina i inei, o le upu uluai e faatatau agai i le fuainumera muamua, tasi, o le uluai aso e faatatau agai i le vaiaso. E i ai la le faaupuga pena o le upu na pei tasi, lua, po o le uluai aso, po o le aso muamua, e faatatau agai i le Sapati. A lea la e faaaoga e le Tusi Paia le upu lea vai Sapati, o le va o Sapati, mai le tasi Sapati i le tasi Sapati. Lea la e o le uluai aso la lea o le va lea, ia o le aso muamua lena, tau o le uluai aso. I le Mareko mataupu e 16 o le fuaiupu e 2, o lo o faapea mai, ua mavae le Sapati, ona faatau lea e Maria le Makatala ma Maria le tina o Iakopo ma Salome o mea manogi ina ia latou o atu e faauu ai ia te ia i le tino o Iesu. O le taeao lava o le aso muamua o le vai Sapati, ua latou o atu ai i le tuugamau i le alu ae o le la. Aso muamua lea e faamatala ai ia le sa i le vaiaso, le aso muamua o le vaiaso. E ui lava e tutusa le upu lea e faatau agai i le Sapati aso 7 ma le vaiaso, ia ae iloa i faaupuga le eseesega. Lea la e tau mai ai o le taeao lava o le aso muamua o le vai Sapati. Le faaupuga e iloa ai e faatatau le upu Sapati i le vaiaso. I le Luka mataupu 18 fuaiupu 12, o lo o faapea mai, E taʻi lua i vaiaso ona ou anapogi, ou te avatu me sefuluaʻi ai mea uma ou te maua. Ia, o le tatalo a le tagata lea foi nei o lo a le Farisaio, ia o lo o tatalo e vii lava ia i le Atua e taʻi lua i vaiaso ona anapogi ia ma avatu lana sefuluaʻi e mai mea uma lava na te maua. O le upu taʻi lua, twice, i le vaiaso e faatatau i le vai Sapati, ua tailua i vaiaso sa. O le upu lea vaiaso sa e faatatau agai i le va o Sapati, e faatatau la e faatatau agai i le vaiaso, tailua i le vaiaso, e anapogi ai o ia. O le mea la e te iloaina ai, o le upu lena e faatatau agai i le vaiaso. A o le upu Sapati e faatatau i le vaiaso. O le eseesega lena, e faigofie ae e fenumiai pe a tatou faitauina le gagana o le Tusi Paia. Ae faigofie leaga o lea ua faaliliu sao e i latou ia na faaliliuga o le Tusi Paia. Tatou te faafetai i le Atua o le galuega lea o le faaliliuga o le Tusi Paia e le faigofie. O le mea lea e tatau ai ona tatou viia le Atua ma faafetaia i latou o tatou tuaa ia ma nai misionare sa latou faia lea galuega fita e le faigofie, lea o lo o faamanuiaina ai tatou. Ae ae faitau la i mau o le Tusi Paia e le faigofie po o le a le o le a le mea e faatau ai le upu Sapati lea, ia a o ia tatou, ia lea ua faafaigofie e latou e tau mai ai o le vaiaso ia pe tau mai ai o le Sapati aso 7. E la e tatou te iloa i le Tusi Paia, o igoa o aso o le Tusi Paia, e pei o faiga tuai ma le faiga fou, o le aso muamua, aso lua, aso tolu, aso fa, aso lima, aso ono, ia po o le aso fitu. E leai ni igoa pei o tatou igoa ia o lo o i ai nei, o igoa lava na ia faa-onapo nei faasalamausau, e le o ni igoa faale-Tusi Paia o aso o le vaiaso. A e faitau le Tusi Paia ma e suesue le Tusi Paia, ia e stay with the Bible. And the Bible will interpret itself. So e aua ne i aumai ai a tatou kalena ma isi a tatou igoa ma mea faapena e faamatala ai le Tusi Paia, ae se i tatou vaai sao lava i le Tusi Paia e tau mai e le Tusi Paia ia, ia, ia mea tatou te talitonu ai, aua e faamatala lava e le Tusi Paia, le Tusi Paia lava ia. So aso la na vaiaso, le aso muamua, le aso lua, aso tolu, aso fa, seia oo atu i le aso ono. A o le aso ono i le faiga tuai ma le faiga fou, e aemaise le faiga fou, e tau le aso ono o le aso sauniuniga o le Sapati. Na e te maua i le Mareko mataupu e 15, le fuaiupu e 42, ia ma isi mau, Luka mataupu e 23, fuaiupu e 5 14. O le aso o sauniga lea na, na, na malolo ai na maliu ai Iesu Keriso. O le aso ono lena. Ae tau e le Tusi Paia ia le aso fitu o le Sapati. E tau o le Sapati. E lea la tatou vaai ai, a foi nei, pau ia o aso, e i ai o la igoa e foi nei i totonu o le Tusi Paia, o le aso, le aso ono, o le aso sauniuniga o le Sapati, a o le aso fitu, o le aso Sapati ia Ieova lea. Ia, na e leai ni igoa foi nei tau o le aso, uluai aso, po o le aso Sa, aso Gafua, aso Lua, aso Lulu, aso Tofi ma le aso Faraile po o le aso Toonai. Ia, e o tatou faaeteete ai i le aumai o kalena i onapo nei e faamatala ai ia le Tusi Paia. Ae ia tatou o lava i le Tusi Paia e faailoa mai e le Tusi Paia ia aso o tatou o lo o tatou i ai. A tatou ola i o le uiga lena o le tatou aoaoga pei ona tatou taumafai e suesue le upu Sapati lea o lo o tatou i ai i le tatou mau autu i le Kolose mataupu e 2 fuaiupu e 16, o lenei aua ne i faamasino atu se tasi ia te outou i mea e ai ai, po o mea e inu ai, po o mea o tausamiga, po o masina faatoa vaaia, po o Sapati. O ata lava ia o meaatali, a o le tino e a Keriso lava lea. Lea la ua tatou mauaina i i le tatou suesuega i lenei taeao. E leai se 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 Greek article e faamatala ai le le Sapati lea tusa o Kolose mataupu e 2 le upu 16. E leai foi se upu sunako, e leai se upu tausi, e leai se upu aso, e, e, e leai ni upu e faamatala ai le Sapati aso fitu i i i le mau lea. E leai foi ni ni, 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 ni faaupuga e faamatala ai le Sapati lea i le Kolose mataupu e 2 fuaiupu 16 e tau mai ai e faatau agai i le vaiaso. E leai se upu uluai Sapati po o le uluai po o le tailua o le Sapati, e leai ni upu e tau mai ai e faatau agai i se se uluai se vaiaso. E le o i ai foi ni mea, ni indicators po o ni mea e faapitoa ona faamatalaina ai Sapati aso fitu. O uiga la, o le Kolose mataupu e 2 fuaiupu e 16, o le Sapati lea fai mai nei, aua ne i toe faamasinoina se isi o outou, se tasi o aua ne i toe faamasinoina se tasi e faatau agai i mea ai tou te ai, po o mea inu, po o tausamiga, po o masina faatoa vaaia, po o Sapati. E le faatau agai i le Sapati aso fitu. E le faatau foi agai i le vaiaso, aua e tasi lava le upu lea, o le Sapati e faamatala ai le Sapati aso fitu, aua e sau mai le upu fitu, sau ai le upu Sapati, lea e sau ai le upu vaiaso. Tasi lava le upu lea, Sapati, vaiaso, ae e leai ni mea e faailoa mai ai i i i le upu lea Sapati i le Kolose mataupu e 2, pe faatau agai i le Sapati aso fitu pe faatau agai i le vaiaso. E tutasi lava le mau lea, e tu ese lava ia. I le vaiaso la lea o le a sau nei i le tatou fesoasoaniga, o le a tatou vaai ai i tausamiga i le faiga fou. Lea na tatou vaai ai i le tatou suesuega i le vaiaso na tea nei, e faatau agai i tausamiga o le faiga tuai. Ae i le vaiaso a sau nei, o le a tatou vaai ai i tausamiga o le faiga fou, po o le mea e faatatau i ai le Sapati lea e tau mai i Kolose mataupu e 2. Aua o lea ua tatou iloa i le aso, e le o e le o le Sapati aso fitu lea e faatau aua e leai ni mea e faamatala mai ai ia le Sapati aso fitu faiga fou pei ona tatou suesue i tatou suesuega nei. A faapea e i ai le upu o le Greek article, o po o le oi, ia po o le upu tausi po o le upu sunako po o le upu ia na tatou suesueina ai nei i le tatou suesuega. O lona uiga, e le faatau agai i le Sapati aso fitu le mau lea. Afai foi e tatou vaai, e le o i ai ni upu e faamatala mai ai le vaiaso tai pei o le upu uluai aso po o le aso lona lua po o le tailua po o lona uiga e leai se numera o i ai, na o le tutasi lava le Sapati lea. O le a la le mea lea e faatau ai le Sapati i le Kolose mataupu e 2 le fuaiupu e 16? E le faatau agai i le Sapati aso fitu. E le faatau agai i le vaiaso. A o le vaiaso la o le a sau nei, a tatou suesue po o le mea e faatatau agai i tausamiga. Lea e faatau agai i le maliu o Iesu, lea ua mavae ina ua toe tu manumalo Iesu. Sa suesuega lena i lenei taeao. O lea la ou te faamalosi atu ia te outou uma lava, e le tatau ona tatou toe faamatalaina le mau lea, faapea ua aofia ai le Sapati aso fitu i le maliu o Iesu Keriso. Leaga lea ua tatou iloa mai le suesuega auiliili o le faiga fou, e leai se mea o faamatala mai ai le Sapati lea e faatau agai i le Sapati aso fitu. Afai la e te faapea o le Sapati o le Kolose mataupu e 2 fuaiupu 16 le faatau Sapati, ua e sese la. E le faatau agai i le Sapati aso fitu, e le faatau agai i le Sapati o le foafoaga, ae faatau i se isi mea. Lea la tatou suesuea i le vaiaso a sau i le alofa o le Atua. E le faatau foi i le vaiaso, aua o le upu vaiaso, o le upu Sapati. Lona uiga, e le faatatau lava e faatau agai i le Sapati aso fitu, po o fitu aso o le vaiaso, e tusa ai ma le tatou suiga i le aso. Ae i ai le mea e faatatau i ai ia le upu lea Sapati i le Kolose mataupu e 2 a o le fuaiupu e 16. I le taimi nei, tau ina ia faamanuia le Atua mo outou, ae tau ina aua ne i o tatou toe sese i le faamatalaina o le Kolose mataupu e 2 fuaiupu e 16, e le faatatau agai i le Sapati aso fitu, e faapea ua le o toe aoga le maliu Iesu. Uiga la, e le aofia ai le Sapati aso fitu, e le aofia ai le Sapati o le foafoaga, e le aofia ia i le Tulafono e fa i le Sapati lea ua faaleaogaina i le maliu o Iesu Keriso. Lea ua manino mai i i, a o lea o le a tatou sue vaiaso lea, a o le a le mea e faatau ai le Sapati lea i le Kolose mataupu e 2 fuaiupu e 16. I le taimi nei, faamanuia le Atua i lau faafogafoga ia ma lau suesuega le Afioga a le Atua, tatou finafinau mo tatou saili ma le faamaoni i le agaga moni, le agaga moni ma le faamaoni i le Atua, i le agaga faale-Atua, tatou suesue le Tusi Paia, tatou alaoina le Tusi Paia to interpret itself, ina ia tau mai e le Tusi Paia le mea tatou te talitonu ai, e aua ne i o tatou e tonu nisi talitonuga aua tatou te sese ai. Ia faamanuia le Atua mo oe, tatou feiloai i le Sapati a sau, a o la ua faia le tatou tatalo. Faafetai lo matou Tama, faafetai i lau Tusi Paia. Ia e taitaia e matou le Atua i lau upu moni. Ia i lou Agaga Paia ina ia faatonu i matou, ia o matou maua le agaga maulalo, le agaga moni o lau afio, matou te usitai ia te oe. Po o le a lava lou finagalo, ia e fesoasoani ia te matou, ia o matou ola e fai lou finagalo, ae le o matou loto. O lau tatalo lea i lou Tama, o le matou tatalo foi lea ia te oe lo matou Faaola, ia fai lou finagalo, ae le o matou loto. I lou Suafa Iesu. Amene.